Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe Feliciano Bankunguka turi kumwe na wa musore mumenyereye, ariko abatamuzi mu mico n'akaranga vy'Uburundi, reka tumuhe akanya abidondore. Amahoro cane musore. Amahoro mahoro. Egome, wewe izina ryawe ninde? Izina ryanje ni Ndorimana George. Egome, Ndorimana wande? Wa Ndorimana Leonidas. Egome, urakoze cane. Barakumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga, wewe ubazanira ibintu biryoshe bagashima. Uyu munsi wabazaniye iki? Uyu munsi nk'abakunda akaranga n'imico kama vy'Uburundi, nabazaniye umugani kuko nkunda kubanzana ibitito. Gusa uyu munsi katuganire ku mugani, yego. Egome, reka tuguha akanya utubwire ku muriri, ariko tubwire muri make, uwo mugani uvugwamwo iki? Muri make uwo mugani uvugwamwo agakwavu, hakavugwamwo n'ingwe. Hama n'inka vyari bisangiye, gusa biraza birazunguruka, iyo nka iribwa na kaba kama agakwavu. Ego, agakwavu kari gasangiye inka n'ingwe. Hanyuma rero haragera igihe ka gakwavu karazunguruka, nyangwe kayirya konyene. Kayirya yonyene, mbere gushika naho kaza kurya iyo ngwe ku mpamvu z'inzara. Oya, reka rero tureke kugira inyota kandi uri ngaha, reka tuguhe akanya uducishirizeko. Yego. Ego me, ikaze ni gwawe rero. Ndabahaye mwiriwe abakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi. Mazina yanje banyitwa George Ndorimana, nkaba nagomba ndababwire umugani w'ingwe n'agakwavu, ako bitwa bakame. Harabaye ibikoko bibiri vyabana, yari ingwe n'agakwavu kiba kame. Hanyuma ivyo bikoko bibiri vyari bisangiye inka. Bisangiye iyo nka rero bigakurakuranwa kuja kuyiragira. Hanyuma umunsi umwe bakame kagiye kuragira kari agakwavu, karayitegereza kabona yavyibushe, ni inka nziza, gatangura kwiyumvira ukuntu koyirya konyene. Hanyuma karacura uwo munsi, ingwe nayo iragenda iraragira, iracura nayo. Haciye imisi kaba kamwe ko kagenda kaja kuragira kaguma kayitegereza, kakayitegereza, kakayitegereza, kakiyumvira ukuntu kozoyirya konyene. Hanyuma rero umunsi umwe karaturutsa, karagenda kararagira, kageze mu mirima kayitegereza, gaca karatora ubwenge bwo kugira ngo kazoyirye konyene. Hanyuma rero niho kaheza kagafata imbugita karayibaga, karayibaga karaheza, karagira karanyegeza inyama z'iyo nka, gaca kariyumvira ubwenge kugira ngo gahende yangoye rero vyari bisangiye iyo nka. Gaca karafata karashinga amahembe y'iyo nka ahantu nyene mu gishanga hanyika, gashingayo nyamahembe ya ya nka, gaca karakoma induru rero, karakoma induru cane gatabaza kugira ngo yangwe ize kugafasha gukwega yuko ya nka yoba yanyitse. Yangwe ikiva hariya yiruka n'inguvu nyene, kurya kw'ingwe nyene ifise inguvu nyinshi, kaba kamenya ati urakwega buke buke ntiwapfura uyihezayo. Gaca karagenda birakwega rero, kubera ya mahembe yarashinze yonyene aca aramomoka. Kaba kame gaca kitanga ingwe ati urabona intuze yanje, urabona inka yanje uyihejejeyo. Baca birimba ngo bize kuraba yuko biri buyihamvye, kumbe birimba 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 ntivyigeze biyibona, kubera bakame kakashinzeho amahembe gusa. Bakame gaca kaririza, kararira, karasubira. Hanyuma rero gaca ingona yacu itangura mu vyo gusaba imbabazi, tumbabarire nakweze, nati nta kundi yagiye yacitse. Bakame rero kaba gashoboye guhenda nyangwe, gaca baca birataha nyabikoko bitaha imuhira. Haciye imisi ingwe ija gutemberera bakame, inzara yateye, ica kaba kame kakirira inyama za yanka. Gusa rero kubera ari inyama kaba kame kakaza kamaze kuzitara, ingwe ntiyamenya ko ari yanka. Kaca kabwira ingwe ati karibu ndaguhembure. Gaca kayiha za nyama. Ya ngwe irarya yumva biraryoshe, ice ivuga ati nta tundi wabitse. Kaba ke gaca karagenda karaba umusoso ukwiye nyene uryoshe, gaca karazana, kazanye gaca karayihereza ya ngwe nayo irarya kandi yumva biraryoshe cane. Gaca kabwira rero. Yangwa ati urazoza rero tugende ndakwereke iyo nanje sumira. Kubera rero inzara yari yateye mw'ico gihe, kashaka kuzoyirya nayo. Hanyuma rero biravugana n'umunsi bizoja guhiga, biragenda. Rero kaba kamwe kabwira Nyangwa ati wewe rero uzogeyo utangire, je nzokoma hamutangire, hamubonye kije uzoca ufura. Kaba kamwe rero karagenda karinyegeza, karayihenda, gaca karakoma. Yangwe nayo iciza kurangara ngo ugiye kuraba iyo gakomeye, gaca karayitera nayo gaca karayica, hanyuma gaca karayitwara kaja kuyirya. Se nohahera bohera iyo ngo yahenzwe na Bakame. Egome rero George Ndorimana, turagushimiye ku kanya wafashe kugira ngo udushikirize uyu mugani w'agakwavu n'ingwe. Natwe turabashimiye. Egome, mbega nk'abasanzwe bagukurikirana kuri Nyibutsa Karanga, wewe wumva wobashikiza akahe kajambo? Akajambo nobashikiriza no kubaramutsa. Ego. Ego, ndabipfuriza n'ibikorwa vyiza mwese mu vy'abakora. Aha urabaramukije ubipfuriza n'ibikorwa vyiza mu basanzwe bakora, bagire ibikorwa vyiza. Ego. Egome, nanje nkaba ndabasezeye, ndabipfuriza no gukomeza imico n'akaranga vy'Uburundi, bakurikire n'iki kiganiro ubashikirije, mbere inyigisho bayiduhe hariya mu vyiyumviro kugira ngo tumenye ingene bakiriye iki kiganiro udushikirije. Urakoze.